Un gato y un pato son hermanos. Los dos se quieren mucho. Pero ella es mujer. Ella es la mamá. Y este es el hijo, que la respeta mucho. Porque dice, es mi mamá. No le puedo faltar al respeto. Y aquí está la mamá. Hermosa y bella como ella sola. La belleza de una mamá y la belleza de un hijo juntos para compartir este día de viento terrible. ¡Ah, qué bonitos hijos!